Munisípiu Bobonaro kontinua halo vijilánsia tanba rejista kazu raiva ho númeru aas. Munisípiu Bobonaro nu'udar munisípiu ida ne'ebé mós lokaliza iha fronteira entre Timor-Leste ho nasaun viziñu Indonézia, liuliu Bobonaro ho Atambua ne'ebé hela besik fronteira. Munisípiu Bobonaro durante iha fulan hirak ne'e nia laran, husi parte autoridade sira relata katak rejista mós kazu raiva ho númeru aas. Tanba ne'e Autoridade Munisipál Bobonaro alerta katak Munisípiu Bobonaro kontinua halo vijilánsia ba raiva, nune'e bele prevene kazu ne'e. Responsavel Vijilánsia Epidemiolojia Munisípiu Bobonaro, Zito Vegas da Cruz, informa, servisu Munisípiu Bobonaro kontinua halo vijilánsia, tanba Bobonaro iha kazu raiva aas, no mós ba postu sira ne'ebé identifikadu iha kazu raiva. Ne'e ami nafatin halo vijilánsia iha Munisípiu Bobonaro, bazeia ba dadus ne'ebé mak ita iha, kazu asu-tata sa'e ho númeru ne'ebé maka'as, totál na'in haat ne'ebé maka pozitivu ba raiva konfirmadu, no husi hirak ne'e 100% fatál ka lakon vida. Nafatin la'o i husi sentrál Ministériu da Saúde, liuliu parte vijilánsia, servisu hamutuk ho EPI, vasinasaun, no mós ami servisu hamutuk ho parte veterinária, ke halo atividade sweeping, halo kampaña, tanba ba postu administrativu sira ka suku sira ne'ebé maka mais relata kazu pozitivu ba asu-tata, no asu ne'ebé pozitivu ba raiva, no ema ne'ebé maka pozitivu ba moras raiva iha suku. Ho pasiente balun ne'ebé lakon vida tanba kazu husi raiva, Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hateten, pasiente sira ne'ebé lakon vida ne'e tanba asu-tata sira la bá fasilidade saúde atu halo tratamentu, maibé sei demora iha uma no tarde halo tratamentu, nune'e sira lakon vida. Ne'e la'ós tanba dehan la iha atensaun husi Ministériu da Saúde no mós Ministériu da Agrikultura, lae, mas iha ita-nia ema sira ne'ebé mak lakon sira-nia vida, normalmente sira mai fasilidade saúde ne'e tarde ona. Ne'e signifika katak asu-tata tiha sira iha uma fulan rua tolu liubá, hafoin sira lori fila fali mai. Família foin lori mai iha fasilidade saúde ne'ebé besik, atu nune'e bele hetan asisténsia da saúde. Mas mai ne'e ho ona sintoma sira ne'ebé maka raiva ninian. Entaun, ne'e halo com que fó hanesan pezu ba atu ita-nia maluk sira-ne'e, sira lakon sira-nia vida. Mas Iha munisípiu Bobonaro, postu administrativu Atabae, Maliana no Cailaco mak númeru kazu raiva aas. Asu hamutuk 452 mak halo ona vasina iha Bobonaro, husi totál asu ne'e 21 mak pozitivu ba raiva, no mós pasiente ne'ebé lakon vida tanba raiva hamutuk na'in haat. Dadus ikus ne'ebé Ministériu Saúde iha, vítima ba kazu raiva hodi lakon vida hamutuk 22. Ekipa kobertura, GMN.